Halo Sobat Bau Bawang, kembali lagi di channel Anime Gepeng. Pada kesempatan kali ini, Mimin akan membahas tentang kemunculan Otsutsuki yang terbaru di mana Otsutsuki ini sulit sekali ditaklukkan, jika berbicara mengenai dunia Boruto, pasti banyak yang menyebut kalau para Otsutsuki adalah musuh yang paling merepotkan, mereka mempunyai rinegan di mana itu bisa menyerap jutsu yang diarahkan kepada para Otsutsuki. Selain itu, Para Otsutsuki juga bisa berpindah dimensi sehingga membuat Otsutsuki semakin sulit untuk dikalahkan. Kalau dalam dunia Naruto, mengalahkan satu anggota Akatsuki sudah dianggap berat sekali. Harusnya untuk mengalahkan satu Otsutsuki, itu lebih berat lagi. Akatsuki diketahui memiliki level yang berbeda bahkan pemimpin desa sekelas Kazekage pun tidak berkutik di hadapan Akatsuki. Hokage juga dibuat pelonga-pelongo ketika anggota Akatsuki menghancurkan desa Konoha. Melihat ancaman Akatsuki yang menakutkan, harusnya sekelas Otsutsuki merupakan sesuatu yang lebih menakutkan lagi. Jika kalian ingat saat Momoshiki pertama kali muncul di desa Konoha, dirinya langsung mengacaukan ujian Chunin gabungan yang diadakan oleh beberapa desa besar, 5 KG generasi terbaru yang mencoba untuk menghentikan Momoshiki nyatanya tidak banyak membantu, kombinasi Sasuke dan Naruto juga masih belum bisa untuk mengalahkan Momoshiki Otsutsuki. Momoshiki baru bisa dikalahkan setelah dirinya terkena serangan plot armor tokoh utama yaitu Rasengan Boruto. Selain Momoshiki, ada Otsutsuki lain di mana dirinya juga sulit untuk ditaklukkan yaitu Urashiki Otsutsuki. Urashiki pernah bertarung dengan beberapa shinobi yang kuat seperti Gara dan Sasuke. Dengan bekal sebagai Kazekage sekaligus memiliki elemen pasir yang kuat, Gara ternyata bukan lawan yang sebanding bagi Urashiki. Sasuke juga tidak mampu melawan Urashiki bahkan cakra Sasuke sempat diambil oleh Urashiki dengan senjata pancingannya. Ketika menjelajah waktu ke masa lalu, Urashiki sempat bertemu dengan salah satu sanin legendaris yaitu Jiraya, setali tiga uang dengan Gara dan Sasuke, Jiraya juga tidak mampu menandingi kekuatan Urashiki Otsutsuki. Urashiki lagi-lagi baru bisa dikalahkan setelah dirinya terkena serangan plot armor tokoh utama yaitu Rasengan Boruto, berbeda dengan Momoshiki yang sempat menanamkan segel karma sebelum akhir hayatnya, Urashiki tampaknya tidak melakukan itu sehingga mustahil baginya untuk bangkit kembali. Setelah Momoshiki dan Urashiki, ada satu Otsutsuki lagi yang sulit sekali ditaklukkan yaitu Ishiki Otsutsuki. Ishiki bisa dibilang merupakan Otsutsuki yang paling kuat dibanding dengan Otsutsuki-Otsutsuki sebelumnya. Sasuke dan juga Naruto yang sudah menggunakan kekuatan penuhnya ternyata tidak bisa mengalahkan Ishiki. Gabungan antara Kurama dengan Susanoo juga tetap saja tidak bisa mengalahkan Ishiki Otsutsuki. Jika Momoshiki dan Urashiki sebelumnya kalah oleh Rasengan Bocil milik Boruto, untuk Ishiki kali ini kasusnya berbeda, Ishiki tetap saja tidak bisa dikalahkan meskipun tokoh utama Boruto hadir melawan Ishiki juga. Ishiki baru bisa dikalahkan setelah Naruto menggunakan jutsu terbarunya yang bernama Baryon Mode. Jutsu ini ternyata harus mengorbankan tumbal nyawa di mana Kurama pada akhirnya mati karena tenaganya habis terkuras setelah menggunakan Baryon Mode. Melihat beberapa Otsutsuki yang sulit ditaklukkan tadi, bukan tidak mungkin kalau kedepannya masih ada Otsutsuki terbaru yang muncul dan kekuatannya melebihi Ishiki. Anime shonen memang identik seperti itu, di mana semakin panjang episodenya maka musuh-musuh yang dihadapi tentunya akan semakin kuat juga. Selain itu berdasarkan simbol Otsutsuki yang ditemukan oleh Sasuke, ternyata masih ada dua Otsutsuki misterius yang belum dimunculkan oleh Masashi Kishimoto, Otsutsuki tersebut tentunya akan menjadi musuh yang kuat serta sulit ditaklukkan, bahkan bisa-bisa dunia Shinobi nantinya akan bergabung guna melawan Otsutsuki itu. Peperangan di antara dua pihak bisa memicu munculnya perang dengan skala besar sehingga peperangan itu bisa disebut sebagai Perang Dunia Shinobi yang kelima. Oke cukup sekian penjelasan dari Mimin Gepeng. Sayonara, Matane.